Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Conga 3090 modelinin bataryasını değiştirmek için gerekli adımlara geçelim. Öncelikle, ihtiyacınız olan aletleri hazırlayın: bir tornavida seti, bir plastik levha, bir fırça ve bir temizleme bezi. Bu aletler, işlemi daha kolay ve güvenli hale getirecek. İlk adım, cihazın alt kısmındaki vidaları çıkarmaktır. Tornavidanızı alarak, vidaları dikkatlice sökün. Vidaların kaybolmaması için bir kapta saklayabilirsiniz. Vidaları söktükten sonra, cihazın alt kısmını yavaşça kaldırarak iç kısmına ulaşın. İç kısımda, bataryayı yerinde tutan klipsleri göreceksiniz. Bu klipsleri nazikçe açarak bataryayı serbest bırakın. Bataryayı çıkarırken, kabloları dikkatlice çekmeye özen gösterin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel teknisyenlerimiz, cihazınızı kapınıza kadar alıp, tamir işlemini gerçekleştirebilir. Bataryayı çıkardıktan sonra, cihazın iç kısmını temizlemek önemlidir. Bir fırça ve temizleme bezi kullanarak, toz ve kirleri nazikçe temizleyin. Yeni bataryanın daha iyi çalışmasını sağlayacaktır. Yeni bataryayı yerleştirirken, kabloların doğru şekilde bağlandığından emin olun. Bataryayı yerleştirdikten sonra, klipsleri tekrar kapatın ve vidaları yerine takarak alt kısmı kapatın. Tamir öncesi fiyat teklifi sunarak, ne kadar ödeme yapacağınız konusunda bilgi alabilirsiniz, bu sayede sürprizlerle karşılaşmazsınız. Son olarak, cihazınızı açarak bataryanın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer her şey yolunda ise, bataryanızı başarıyla değiştirmiş oldunuz. Ancak bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok, tamir ve destek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Cihazınızı biz alır, tamir eder ve tekrar kapınıza getiririz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.